Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo final de Secret of Juice, la aceptación de su familia basados en el libro. No es que se avergüence de los rumores de que su hija está involucrada en una relación entre personas del mismo género, pero la imagen de su hija llorando en el momento en que su mano accidentalmente golpeó la cara de su hija, todavía la persigue. Escuchar a su hija y acusarla de elegir una reputación por encima de la felicidad de su hija solo aumenta su dolor. ¿Te sientes mejor? Y tú, ella se opone. Lo que lleva al doctor Puntares a sentarse al lado de su amada esposa, tomando su mano en la suya. Ahora estoy mejor después de hablar con el general Kemarat. Es difícil creer que el general aceptará el tipo de amor de su hija. Dice Kunjin Razami, su voz todavía muestra su incapacidad para aceptar la realidad de que la sociedad ya no frunce el ceño ante tales relaciones como lo hizo en el pasado. Al inicio, él no lo aceptó, al igual que tú, incluso aceptó seguir tu consejo para hacer que su hija regresara a una vida normal. Pero debe ser el amor que los padres tienen por sus hijos y la voluntad de entender su felicidad lo que le hizo permitir a su hija tener el tipo de amor que ella desea. ¿Estás diciendo que no amo a mi hija? ¿Que no la entiendo? No estoy diciendo eso. ¿Es felicidad lo que estás sintiendo ahora? La levantaste con tus propias manos. Deberías conocerla y conocer sus deseos mejor que yo. Kunjin Rasami no responde a su pregunta. En cambio, mira sus manos entrelazadas. Sus ojos reflejan un profundo dolor. ¿Cómo no recordar cada momento de la vida de su hija menor? Ella nunca golpeó a su hija menor por ira. Solo la regañó, o la castigó para dar una lección. Pero ¿cómo pudo ella haber abofeteado la cara de su amada hija? La golpeé pi. Las lágrimas brotan en los ojos de Kunjin Razami mientras habla del doloroso incidente. Sus emociones se llevaron lo mejor de ella, y su mano sin darse cuenta dejó una marca roja en la mejilla de su hija. La imagen de su hija llorando y reprochándole todavía le causa inmenso dolor. Sé que te duele, y ella probablemente está sufriendo tanto. Tú sabes lo mucho que te ama y te respeta. Quiero hablar con ella, dice, y el doctor Puntares tiene sus brazos alrededor de ella, confortándola como lo hizo cuando eran más jóvenes. Él entiende cuánto dolor está sintiendo, pero ya que no se puede deshacer, él hará todo lo posible para restaurar la felicidad a la familia Tananusak. A veces, para la felicidad de sus hijos, los padres deben ceder a su elección incluso si no están de acuerdo. Este sentimiento es como el de muchas familias cuyos hijos aman a alguien que sus padres desaprueban, lo aceptan porque su hijo está enamorado y con el tiempo ese amor demuestra ser fuerte y satisfactorio. Quiero que pienses más en la felicidad de nuestra hija, pero no puedo aceptarlo. Quiero que le haga ser una mujer perfecta. Kunjin Rasami dice, como cualquier padre que quiere lo mejor para su hijo, lo mejor que han elegido. No estaremos con ella para siempre, sabes. Pero Lada es doctora, no es una tonta que no piense en las consecuencias de sus decisiones. Pero todavía quiero que se case con un hombre, que tenga sus propios hijos. Toda madre sueña con ver a su hija en un hermoso vestido de novia por lo menos una vez. Si Lada se casa y es infeliz, no se sentirá torturada por el resto de su vida. Doctor Puntares mira a su esposa con amor, comprendiendo su deseo de la felicidad de su hija, pero sabiendo que tomará tiempo para que ella lo haga y acepte el amor que su hija ha escogido. Voy a tratar, Pu, por su felicidad. Dice la madre que llevó a su hija durante nueve meses y haría cualquier cosa por la felicidad de su hija. Siempre ha consolado a su hija cuando lloraba, así que, ¿cómo no sentir dolor cuando la bofeteaba? Cuanto más dolor siente un hijo, más se rompen los corazones de los padres. Todo ser humano, sin importar su edad o género, necesita amor puede ser amor parental, amor platónico o amor romántico. El amor también puede traer alegría y decepción. Incluido en esto está el amor entre la doctora falada y sanitada, que se esfuerzan por mantener su amor fuerte para siempre. Pimor, la actriz mira a su compañera que no ha sonreído desde que recibió una llamada de la casa de Tananusak. Solo sabe que la doctora debe volver a casa para tratar varios asuntos y ahora se ha detenido en un parque cerca de la casa de la doctora y han estado sentadas en el coche juntas durante más de cinco minutos. La doctora falada mira la cara preocupada de la actriz y la besa suavemente. Buscando fuerza y confianza antes de hablar con sus padres sobre el chisme. Te quiero, Earl. Yo también te amo. No importa lo que pase, no te dejaré ir. Gracias. Prometo hacer todo para nuestro amor, dice la doctora falada, sabiendo que una promesa desde el corazón es el aliento más valioso para superar cualquier obstáculo. No importa cuán terrible sea. Después de una conversación sincera, el coche alemán sale del parque y se dirige a su destino. La doctora Farada sostiene la mano de la actriz con fuerza, mirando el camino familiar por delante con el corazón pesado. Ningún niño quiere ver a sus padres en el dolor, pero ella elige luchar por su amor esta vez. Residencia Tananusak.